chan lo khana he zorin zoli ron lang lol maya tun generation mi ma mi te ho hi kalungan tilenga kai chu anzai ngai tha ka nom ka te tun generation hi ani na taka chonin la thuk nei lo kan ti ang chi deuh rambo san rep thuk nei atiang che tam em maya repat tha deuh zai tiam lei lo reparan ni po the ni thakaron zai ta lob la bolo buai thak em mai ni amara chu an thang thar te du zong thalai du zong ni miao wangin kang ok thowa a tha veka amara chu kan remoi chai te kan music chai hi ati sur ha veka ti hi la ama thang le thar zel tu te remoi en dan hi dang lamang ti ka lau thena chu wang chon the mi ma che generation ho te ka rod lang se ka ti thina hei tuna zorin zoli le les ki hai pan rod lang nol maya ngai thang o zorin zoli zai poi ngai no wa be ka tia ngai tha phin wa ma o te inga mod tak ke ngai no wi be ka ti để mình lọc phal môi cho mình đi ao đấy anh say dâu cả ngày thắm mía là mai mà rồi chú zorin zoli zai ni cho nên anal nghe don thì cái điều rom sa nè ama zorin zoli kan mua hi ngai na wa be ya tin azai sim hi ngai thak hi no mani ama rồi chú kan ti teng music pa ngai ang nen khan ron thọ chuột tum lệ ta zok se tu na hianin boru ka nei lian zok ngem o ti te ka ngai tua tun boruak chawa chonin ain vor viau thengem o ka te ka ui khop mai maro chu nya zorin zoli cho zorin zoli nia chu wang choli la thar ron nei ya ron nei bel le zela ron thau chuak le thei ania chuang chuanin azai thiam je kan hria azai a mu nom thin je kan hria chuang chuanin
la thar dang nen po ron kir le thôi kan mule poi tu rai amai na nal le ngal mel ka fot mai to bo rei wang boka a bo chung zom kan nal ve ko ta lo tu ma ne lo tin rim lo sela ei aron lang thu ta minon barak khaya alo mel tha em maya tin amala lo nal to em mai le khala ma ka chon kemin duai na ria deuh thina ei ton chon nal vel vek mai ole hun man nom vek ole